Poi il suo ater mucche il hobro ai cai. Atti ti devo bava, parantu chi addi, atti ti vanya gacci. Sanskrit bashin samdol na zale masharao, goich bashin sangota. Ne, orsa nicio che lei. Lampia manu in yek tempar ne, orsa nicio che lole. Crando. Ui, melhore. Zag, zai, muge não, lampião. Ah, não, agora, vamos ganhar cargão nele, tunca. Ganhar, tchô, ane, soglia, zaga, tchô, robro. Chaste, baixe, não. Atá, por aí, robro, aí, cai. Ati, te devo, baba, molo, ek, sanskrut, baixe, ek, sentença, sa. Ati, Gandhi, jinsar, ki, famat, ke, loli. Pun mare gaj paristhiti chailya te sentence ani ek question add kuch pata atitti devo baba parantu ki yati atitti vanya gachi ra tum sanskrit na kasla english batati antange mai bashe sangata guest is god but what if the guest goes wild tum sang maka sadya ange gai kra paristhiti e bashe jalo na Ange bare turisat aite na chale ani at sagle bikada karin botai mure motra boso in family gen garan to bahar sato mule sai babu gosh no at gova bichi che rao to gai kra bar brestar zale sakka hude uton baz rao san niste adpa bahar salya ti tya pavat mule dyan par jat hoy chale mu kiture motra gen turistu Christmas ani New Year season a te tourist ko tai te chile gai kran gai sandun ganta ro sandra pa time pa ola tum janai laksha de pune ek dakto gaav asa ek island rite to jag dakto manu tenge government hui koni touristing hoy to jale ri teng pas ti ta kitya de mai loke it mu biran te ani magi nak dal aaj ner ko tai ne re te pas ka ba jale ani tourist ayo pa di nai Tinga koni turist porat bair sal bagar. Tej bashi ange gai amare. Akke indie dolari saglank dakti state barati. Ange tada shinkla government badari che ubran mutai kam ban kamol. Tum demais hotel book konu. Footpath che randi aina alia public toilet e galleri ni dai. Sagla ye ai. Biupachi garaz na. Magi te atiti devo bava tumi zak marai manu ek mele banyan gain te barke jean penta oilyam benda patro tuval bandun ati biara bat legen bichi dauntai uddo naupak magi range kani gai kar sukkan bichir gelo asliat agera van tanda radun te atiti devo bava fugude gatai te topa pata Mac mare ek pauti bichir shekam boson bier donki dastana ek Keralite tourist melo tek chain mac mare boro interest salo kitya to pa desent ani to bier pitte bashi ay mugi zal ma kya na to na ay mare tek bori smile dili ani ulo pala golo ulo itan ten mac sangil te ay kon lampyan chit na polo Te hui Kerala astana goya tura uitai mu kona sang nai Bombay o ani hui uit mu sang tai hui Kitya kone chukkon goya uit mu sang le tenge lo kone ai ko te hui tenk to in murgotan astai Ai vital kitya lagonu Teni sangil ma ka tenge nente burge goya uit mu kola chintai hui te bikini gan bichire she foreigner mara moza maru uitai mu Ange, goinj udhikarya ni goinj na kittu oer kandol den tsoi ai tumi. Kerala sar medpa bor okoti nan to Keralite mare hare desent. Kittya ai muj dadyan tsoi lan to tege dak ti biera batlen tu ek pek tege glass sangatalo ani magi ullo soda ani uddo mix ko bier pitalo. Pute bor asa. Tunk dis na To sangote set mulu yange atiti devo bava yatai tank disata gaya ila astana kesle rule follow kele patok jato mulu
ना जाल्या चई ते मट रागेन वेळे रोशन केस दिसग्रात कोताय रे तिंगा हांव नको तेणीले कप मात्री ते आपण चलयती बट मग समजता एक धैर्या लार माताय ती तू आणि कोणी मोटर चलयता रे ये हुचन बदाद येताय रे गोयांक पयर आणि साहेबा बघश कोण एकला तेलंगणाचो अन्नाडी पाय वळकासता गाडी घेन रस्त्यार चलयता आणि तेगे मोटराचे वय दोन इनोसेंट भुरगीं न्हिदोन आसाय साहेबा बघश येसल्या मरे मिठा फारान पासून माल्या कोणी नाक मोडपाना गोंय जाल बनाना रिपब्लीक हिंगा आनी आतां पयली भाशेन बरे पयशे मोडपा ट्युरिस्ट येनाय येताय ते बार जाण बसपा एक टॅम्पो ट्रॅक्स मोटरां पळोवन चीस जाण बसोन येताय आनी येतणा आंड्यो मोडक्यो गॅस सिलिंडर गॅसी चूल मसालो आनी तांदूळ सयत घेवन येताय आनी मागीर हांगे रस्त्या सायडीन फुटपाथीची तेंगे सामकी व्हडली बुफे मांडटाय आनी हांगे मागीर कालंगूट दिर्या बैल म्हणटा वेर हे वा ट्युरिस्ट गोन वयी तू खबर ना वेर हांव ट्युरिस्ट गोनू ऑल ट्युरिस्ट गोन गोंयचे भायर इन पंढरपुरा बिकॉज गोवा नॉट सेफ फॉर ट्युरिस्ट एनीमोर इन गोवा भायले देंवचार डुईंग बिजनस रस्त्यांचेर कॅचिंग ट्युरिस्ट टेकिंग डेम टू बारां भितर वीथ आवटसायड गर्ल्स डुईंग धंदो अँड देन चिटींग लुटींग टेकिंग दे पयशे मागी ते परते तेंगे गांवां वचून सगळ्यां सांगताय गोंयां टुरा केदना वचना काय म्हूण हे सगळे ओपनली चलत आसतना हांगे मिनिस्टर एम एल ए आनी पोलीस मॅम सोंश्या भाशेन दोळ्यांचे कान दाखोवन अगे बसताय आनी मागीर उल्लो निजा गोंयकार आसाय ते तोंडा बोटकान सगळो तियात चोयताय गोंया आतां आदले भाशेन फॉरेनर येते सोत्रा येताले तो ते काबा जालो आनी तेंक चोवपा ते बिकणाकार येताले आतां नो फॉरेनर आनी ओली बिकणाकार आनी तेंक चोवपा आनी बिकणाकार येतले काय मोगा जाले ते जाव म्हजो घोडाचो पाव म्हाका सोडशी जाल्यार कित कोतोलो हांव येसो कांतार म्हणपाक कितू हांव डेकाटा रे हांव म्हजी नशबा मरे भुरगेपणार कोण होम लागलोली राव पाशेंस काड सगळें सारकें सांगता मुंगे तित्यू नेये वर्सा सोर सोट म्हूण पेर गांव गायनाका हुशालकायेन तिमायन रोखडे वलतोरीचे वात्यो पेटयल्यो पूण तिम्मा इनोसेंत आसलोली आनी म्हाक मरे उगडास आसलोलो तित्यवान मरे तेंच फुटलो रे बॅग गेल ते वर्साकूय वाजयलोलें तो वर्सां वर्स निश्चय कोता सोर सोटो म्हूण पूण जांद्रा एक तारीख येत्री नेये वरस सेलेब्रेट करपा बरेंच नाक सकयल माता आनी मागीर सर सोडपा इसरोता जायतो लोक वर्सां वर्स न्यू इयर्स रेजोल्युशन म्हूण लिस्ट कोताय आनी मागीर नेये वरस येत्री तें लिस्ट खूंय काय परपोटा येश मरे हे आत पासून कोणा सांगपा न्हू रे पूण तूं मुगे आपुर बाये म्हूण तुमकां सांगता आं इस्कला आसतोणा एक पावटी येच भाशेन नेये वरस येच न्हू पयली सारकें गुप्तीन दोन होडे घात निचव केलोले एक निचव मरे हांव आंगान बारके म्हूण त्या वर्सा मोट्टे जावपाक सोदतालो आनी दुसरो म्हळ्यार राव हांव माश्या लज दिसता देखू इनडायरेक्ट सांगत हांव इस्कला सगळे चेड्यां कोणी ना कोणी चेडवां नांवान चाडयताले ती मोगान आसूं वो नासूं पूण म्हाका मरे सारको पादिगार जाल्ल्या भाशेन कोण दवताले कित काय कोण बारायताले आनी तेका लागून म्हाका मोठो सितमेन जातालो देखू एक भूत शिंकपा हांवें त्या वर्सा निचव केलोलो कोणूय तरी चेडवां मोगान पटो मू कित कोतोलो हांव भुरगेपणार बारके हेर बेलेसो आसलोलो आनी चडो बारके आस म्हूण कोणूय चेडवां हुंगोवन पासून चायनाय आसलोली जाय त्या भुरग्या म्हाका नसाय जाताली कित्या ती मोठी जाताय म्हूण डायटींग कोताली आनी साहेबा बघश हांय मरे कितले हांय जेन मुगे पोटा चयल्या अमते कडश्यार उद्दो गायल काय दिसताले नोशबार म्हाका मरे त्याच दिसान कोणागे सांडलो 5 रुपया मेळे एक दीस हांव ते 5 रुपया घेवन दोडू कोणाक कोडूय नासतना ते जाणटे कुचडकार दोतोरा बरे गेलो दोतरान म्हाका तेगे व्हंकला वयल्या बारीक वयर सकल नदर मानी चाललें तूं आनी केसो दुयेंस रे रांप्यां म्हूण हांवें ते पयशे दोतोरा मेजार दवले आनी मोडें दोतोर हे 5 रुपया घे आनी म्हाका केसलें आंगान मोट जावपा एक इंजेसां मारी म्हूण दोतरान म्हाका पोतूं बारीक चोयन तें नट मुगे बोटसांग आयलें आनी म्हुळें हे 5 रुपया घे रघुनाथाच्या चाये वटल्यार वस आनी बोटाट ओड हा
Ai dotra ge consultorii tu baier sanchitile. Te dotra hunch khabartori. Am bare hatan jeta agotan hatan jeta agotan. Ke somot gaina monu. Te duso go boson asta te dantaklian chaininchale. Tu kani keso sitmenjal re lampyau mon. To angan bar kelo pun tokli moteli. Mun teksogle dantakle motale. Ai mare te clodu, mge situa sau sangile. Tena apnange tokli ur sokol kan mule. Este e un problema muito grand mu. Toere sa boste au sogle ange amiga mure coni na coni cedva na vanțadoi tai. Ani mac mure sogle ani sarco padri condola. Un ce cedva na vanțadoi nai. Don tokle andai to go cintun muj buza rat don mule. E cam corum poish potle. 5 rupaya hai tu kade ai tada kon 5 rupaya not kan dile ani sangil dek koni chedo na on chadoile a te chedo ma gan pasam pad bato ya rasmo sai ba bog danto klan te 5 rupaya not bod sangain mak mule tu hal sokani iskla yo a tu sar ke khade gan chodun ditbo dusre dis ai sokani don pauti saba online ton dile ani iskla gelo e te class in bitur ekla bosso indola wasan choimu Vitor gelea te sorop silie țoin, ma că șeară gam sunt olo, ani damon porot în mule. Dantă clea, tu pisa la, te perpet, tanda căit maca. Te mugea cu un țoro, arda în pangir mure. Te dun sunt conu în ceuru, s-a apărut te ai, îți pasă în ches, sitment ca treiau. Ei, da, de ce pasă mure conu în ceuru, anam în țoro în ei. Chieti cotai, re, baba. Ești chelea bombo, e pautai. Bari re, dus re, mângălara media. O gorom gai kar ani sit mein kashno poi ni so poit munge kaniyo mo gasu this is lampion signing out mule out